Мен бұл кісіні өзім қолыма алам да үйге барып сайым. Бар кетіңдер. Кетіңдер Тоқаевтың иттері. Жұлмаңдар Қазақтың азаматтарына жетеді. Қырғындар Алматыда жетеді. Отыр. Отыр қарапайым қазаққа дәу бұлар. Кет. Жібермеймін мен. Отыр. Үйге барып сайым мен сені. Үйге барып сайым. Қара 90 теңге бола. Соншама не болды? Тоқаев пен Назарбаевтың алдындар 9 миллион миллиардтарында. Otur. 90 tenge bola nemene kazaktı korlap? Ne ündemey tursunlar? Ne ündemeysinler? Kayda baru kerek? Balkan tauğa baru kerek. Kaz men töleyimin. Ne de bar? 90 tenge töledin be? Mine bar. Aksam jok emes bar. Ne? Қолма қол ақша алмайды қазір мен төлеймін Каспи банктан. Отыр, отыр. Отыр ағай, сұмырайлар. Бір қатын жауды алып кетті. Төледі ме? Үйіне бара аласың ба, жете аласың ба? Есімің кім? Жансұлтан. Мен азаматтық белсендімін, Тоқаев пен Назарбаев пен алысып жүрген блогермін.